Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün birlikte şey yapıyoruz. Lan telefonla takıyoruz. Lan ben niye ekran görüntüsü? Ben kamera açmayacağım. Bunu nasıl kamera açmayacağım? Ekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Hemen bekleyin. Bekleyin. Geldik. Evet. Karşıma şu video geldi. Kendinizin adını yolunu adınızı yazıyorum aynen Batı gibi. Kanka yorumlar kapalı. Yorumunu açmazsan yoruma hiç kimse bir şey yazamaz. Anan. Ses açık mıydı lan? İşte ses açıkmış. Telefon bakayım. Şunu almış kesin. Bakın. Bakayım. Başka ne paylaş? Başka bir şey paylaşmamış. Bakayım. Nerede lan bu? Saniye 50 merdiven. Lan çocuğun 3 tane yedek hesap bana mı? Gene. Nerede? Lan nerede? Bunu mu paylaşmış? Kanka bunların hepsi senin değil bu arada. Bunların hepsi bu senin mi? Değil. Yaşayak lan. Ama velet değilsin. Ben velet diyemem. Şimdi neredesin sen? Fed o kimdi oğlum benim de. Ona da bunu. Bunu olmazsa olmaz. Nerede o? Buraya bir yere yorum atmıştı. 2, 4. Lamno. Sonsuza kadar bir şey mi yapsın kanka? Error 404. Ya. Kanka Error 404 nereden? Silinmeyen videolar al. Hayır. Ne oluyor bana da bana. Kanka her saniye video paylaşımın amacı ne? Bu ne? Hayır ya. Ben ya. Hayır ya. Keşfetim salmayan o bir. Ben telefonum düşmüştür. Zaten telefon düşmüştür. Evet, ilk önce. Niye gözünü gösteriyorsun kanka Allah aşkına? Yani. Bakalım. Nerede bu? Ne yazmış oğlum bu buraya? Yorumlara bir şey. İşte. Kanka ne alaka 30? Ya oğlum ya boş ver ya. Yapacağım bekle. Annem telefonu vermiyor. Bu ne? Ya oğlum. Bu ne? Ses yok. Silinmeden izle Abdullah videoyu izlediysen yoruma P yaz. Gidip yorumuna P yazmış. Tamam neyse. Ne olmaz? Bir şey olmuş. Fan kalak. Vandan Allah. Aman 2 tane bildirim gelmiş. Bakayım. Yapacağım bunu. Anasını benim telefon kamerası bozuk. Kanka anla vallahi benim telefonumun kamerası bozuk ya. Zaten video şimdi abone sayıma bakıyorum. 90 olsun hadi. 89 olsun. Hala 89 olmuş lan. Galatasaray Edit.
Sarışın fırtıkı. Oğlum ben niye bunlara geziyorum ve ben Roblox oynamam gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bende VPN yok. Ha, VPN her yere girebiliyorum. Bugün günlerden neymiş? 2 Ağustos. Şu oyunu oynayayım. Bunu çok seviyorum. Geçen videosunu çekmiştim. Depolama alanı bitmişti. Depolama alanı temizlerken, ön belleği temizlerken telefon video da gitti. O yüzden bütün şeyi çekemedim. Onu çekmekten günlerdir aynı oyunu oynadım. Çok prolar. Evet, çekme sorunlarımız olabilir. Bu oyun çünkü çok şey. Oyun amacı şu, derine kadar inmek gerekiyor. Yani şurada görün 2 kamik gayesi şu yanlarda. Hediye var. 2 milyon var. Bakın şunun en aşağısına inmek. Haritalar var. Ben Karlı Vadisi diye bir yer açtım. Aşağıya atla. Bam. Evet. Sadece bekliyorum ve uçuyorum. Otoya bıraktım. Çünkü ben kendimi o kadar çok geliştirdim ki. Bir tane de pet aldım. Bak ne kadar veriyor. 3.6 milyon veren pet aldım. 81.8 param var. Şu an gelecek para. Onu alayım mı? Bir tane kupa kazanım, 12 kupam oldu. Yukarıya çıkıyorum. Müziği kapat. Hem telefonda müzik yok ki. Ama arkada zaten telefon müzik var bu arada. Bu oyun müziğini biliyorum ben. Telefon müzik var. İn. Şimdi sadece at ve izle. Normalde altıken şey yapmıyorum. O kadar çok ekran görüntülü yenileyici o kalmadı nedir? Ondan yapmıyorum. Yani ekran kaydedicinden yapıyorum. Çünkü oyuna girdiğimde çıktığımda oyun bütün silinmiş oluyor ve onunla uğraşmak istemediğim için şey oluyor yani. 190.000 istiyor, hemen 190.000 yapalım biz kardeşim burada. Evcil hayvanlardan bakın şu üçünü tutuyorum. Çünkü çok para veriyorlar. Bak ilk önce bunu beğenmiştim de bu ikisiyle çok güzel para veriyor bak. Ben niye boşu boşuna ekrana elime koyuyorum sanki benim elimi görüyorsunuz. Tövbe. Neyse. 9.000 kazandık. Bu oyun böyle sonsuza kadar oynama zorunda mıyım gerçekten? Bak şimdi bir hareket yapacağım. Boing. Daha yüksek zıplasaydı suyun içine atlayacaktım neyse. Şimdi join atacağım birisine. Davet atacağım. Oynaya giden bilsin. Abonelerim Roblox oynayan var mıdır acaba ya? Oynaya gitsin. Arkadaşlar istiyorsanız. Yuh lan. Milyonları bir an görünce böyle diye hızlı. Ne oluyor lan? Bu ses sizi susatacak. Bekle hemen şuraya koyayım. Sattım. Aslında tek yaptığım şey mikrofona su koymak. Suyu içmedim bu arada. Direkt salladım yani. Direkt böyle sağa sola salladım. Yaptım yani. Hiç içmedim. 6 milyon geldi. 6 milyon bizim için bir şey değil kardeşim. Bizim 1000. Oğlum 1000 milyon zilyon gilyon.
Atladım otosini bıraktım direkt yukarı çıktım. Oha atladığımda bile 1 milyon kilometre gidiyor resmen ya. Cumbulux. Tonko. Google şimdi de. Bu maymina. Ben ne yapıyorum şu an? Atlarla gitsin kardeşim. Şuna da basmaya hiç gerek yok çünkü otoya bırakıyorum direkt. Otoya bırakıyorum yani. Otoya bu arada Robux'u değil. Direkt bedava şurada. Ha. 10 dakika kaldı. Gerçekten ben bu... Bak ben ne bu var ama daha güzeli var. Sen o kadar çok para kazanıyorsun ama ben daha çok kazanıyorum. Onun harbi ne var lan? Bu köpek ne? Köpeğin yüzü bile yok. Bu ne kadar bunda hangi köpek var? Şundan bundan kesin de o köpekten de yok herhalde. Ne köpek onu da bilmiyorum. Çıngırbaz. Köpek mi onu da bilmiyorum. Kandınız mı? Bütün video boyunca sessiz kalıyormuşum ben böyle. Hiç konuşmuyorum. Çok komik olur neyse. Ya bu pet klipten çıkalım. Bunu tak keskin var ya. Çok güzel şeyler çıkacak bak. 3, 2, 1000 bin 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 Mobile. Bak Nala buraya geldim ben bile bilmiyorum. Nükleer bomba buzda düşüyor şu an mesela. Nükleer bombanın düşüşü gibi. Mesela bu suya nükleer bombayla gizlen daha yavaş geliyor. Evet sonunda bir canavarın ağzına geliyorsun. Vandanala. Vandanala. Şarkıyı söylersem muhtemelen kötü şeyler olabilir. Çete gidip. Abi sen masacaksın. Aldı silimi bıraktım şimdi. İkisine birden basıyorum. Multi hızla gidiyor. Multi hız. Multi hız. Multi hız. Multi hız. Multi hız. Multi hız. Multi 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 multi. Ben burada ne diyorum? Multi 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 multi. Ha böyle bir şey internette ses çıkarabilirim he. Multi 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 multi. Timon diyorsun, multi diyorsun hangisi? Multi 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 multi. Ama konuşmayı unuttum bunu söyle. Latat oyuna gir çık. Tamam şu petten kazan. Tamam mı? Allah diye parayı kazan. Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum o yüzden. Duvar mı var yok değil mi burada? Var. Allah.
Neyse. Bekleyin arkadaşlar. Bunun keşke bunda kesit olsa ya. Keşke kesebilsem videoyu. Hiç bak söylüyorum. Kalp atmışım. Kesin P yazdığıma kalp atmışım. Yani. Nereden biliyorsun diye sormayın çünkü baktım. Oğlum ben bu videoyu az saniye yapmak gerekiyor. Çünkü şarjım 35. Tamam. Ben bu videoyu direkt bitireyim. Hatta sabahın 10.39'undayım yani. 8.55'te kalktım. 10.39'a kadar video çekmedim yani. Video çekmeye birkaç saat önce başladım. Sabah 10.39'dan 8.55'ten kalktım 10.39'a kadar. 8.50 ya konuşsam 8.55'te kalktım. Yorgunum. O halde bir siz için video çekiyorum yani. O kadar iyiyim. Ben videoyu burada bitireyim mi? Yemek oynayayım. Son bir atlayış yapacağım. Şunu da alacağım ve videoyu bitireceğim. Almadan video bitemem çünkü onu. Atladım mı? Para geliyor. Son bir kere daha bitirelim. Sonra videoyu bitireceğim. Ağladı. Çünkü atınca şarjım da bitecek. Ondan sonra şarjım yani basketbol topu ne kadar hızlı dökülüyorsa o kadar bitiyor yani. Ondan daha hızlı bitiyor yani şarjım. Son bir kere bitirdik. O şeyi de alıp videoyu bitiriyor. Mutlu şey derinlikleri neymiş kardeşim? Ona paramız yetiyor şu an. Alalım hemen. Ne bu mu? Yok değil bu. Bu. Evet bu. Tamam. Taktım ben şimdi. Ay. Bakayım taktım. Evet. 11 benim kanallara takmışım. Bir hızına bakayım. Sonra bitireceğim zaten. Oğlum. Yuh. Neyse hadi kapatıyorum. Bay bay.